Tanba saida mak ita-boot iha inisiativa ida hakarak loke coffee shop ida-ne'e? Primeiru ha'u hakarak atu hatete de'it katak ha'u iha mehi, família sira iha kafé, i Timor mós ita hatene katak ita-nia setór kafé ne'e maka sai hanesan setór ida ne'ebé depois de mina hodi halo esporta. Entaun, ho ida-ne'e ha'u mós servisu hanesan barista iha Kafé Letefoho, ho esperiénsia ka kapasidade sira ne'ebé ha'u iha ne'ebá. Entaun, ha'u deside hodi halo ha'u-nia negósiu, halo ha'u-nia negósiu kona-ba kafé. Bele hatete katak kona-ba coffee shop nian agora daudaun la'o. Hanesan ita hatene katak ho situasaun ida COVID nian ne'e, dala barak ema estranjeiru sira ema fila hotu, entaun hela ita-nia ema lokál sira no malae sira ida rua ne'e, mas ema mai hemu loroloron. I tanba ne'e kan normál ami la'ós ko'alia de'it kona-ba hanesan serve kafé, maibé ko'alia mós kona-ba oinsá prosesu kafé sira-ne'e iha ne'ebé la'o. Coffee shop ne'e rasik ita hahú loke sá fulan? Loke iha Marsu 2020 ne'e, karik iha momentu ne'ebá COVID. Ami loke fulan ida de'it, depois. Besik ona tama tinan ida. Sin, ya, ya. Ita-boot rasik mai husi família ida oinsá? Ha'u bele hatete katak ha'u la'ós ema mai husi família ida ne'ebé riku, la'ós, bele hatete katak la'ós medium ho high. Ha'u mai husi família ida ne'ebé ke low tebes, ou bele hatete katak família ida ne'ebé ke kiak tebes. Tanba saida mak ha'u hatete hanesan ne'e, tanba iha ami-nia uma laran la iha ema ida eskola, karik remata SMA, ema ida la iha, karik husi ha'u-nia pai, mãe sira-nia jerasaun ne'e la iha ema ida ne'ebé ke bele kontinua sira-nia eskola to'o SMA ka SMA ne'e la iha. Ne'ebé depois sira mós la servisu, ou la halo negósiu ruma, ka loke kios ruma. I sira hanesan halo to'os de'it. Tanba ida-ne'e mak ha'u hatete katak ha'u mai husi família ida ne'ebé ke low class, ya. Husi prosesu ne'e, hanesan ita-boot temi dehan muda moris ne'e, nia prosesu ne'e la'o ne'e oinsá? Ha'u bele hatete katak ida-ne'e istória naruk tebes para ita bele konta. Maibé ha'u bele halo summary de'it kona-ba ida-ne'e. I primeiru ha'u hakarak hatete de'it katak ha'u mai husi Atsabe. I momentu ne'ebá ha'u muda mai Dili iha 2008. I momentu ne'ebá muda mai Dili tanba ho razaun tanba atu kontinua ha'u-nia eskola sekundáriu. Ya, iha Dili tanba iha Atsabe la iha sekundáriu ne'ebá. Entaun ha'u mai ne'e iha 2008, depois hela ho família sira. Entaun ha'u hela la kleur de'it, ha'u muda sai husi família sira, depois hela fali iha ema laran. Ida-ne'e bele hatete katak difikuldade boot ba ha'u wainhira ha'u mai iha Dili. Ne'e katak step ba moris, hanesan prosesu ba moris nian. Ha'u hela tiha mota laran tinan rua, depois ba eskola, fila mai hela ne'e, depois ba kura iha ne'e, depois loron ba eskola, hanesan ne'e. Ne'ebé momentu ne'ebá ha'u sente katak ha'u-nia moris ne'e stuck ona. La iha tan dalan seluk ba ha'u para atu bele kontinua moris. Tanba la iha hanoin ruma ne'ebé ke di'ak para atu bele motiva ha'u atu kontinua estudu, hanesan ne'e. Ne'ebé momentu ne'ebá ha'u hanoin katak ha'u labele kontinua ba oin. Hanesan ne'e, i ha'u eskola SMA kelas 1 ba kelas 2, depois ha'u tiun ida konsege mai bolu ha'u ba hela hamutuk ho nia, maibé ami iha konversa uitoan kona-ba oinsá mak atu bele bá ne'ebá. Ha'u konsege bá hela ho nia durante tinan ida. Wainhira remata ha'u-nia eskola sekundáriu, ha'u tuir fali kursus iha SOS, kuaze tinan ida ho balu. Wainhira ha'u remata tiha ne'ebá, entaun ha'u koko apply servisu. Wainhira ha'u hetan ona servisu, ida-ne'e maka start ona ha'u-nia moris hodi troka uitoan. Hanesan, wainhira ha'u tama ona ne'ebá, ha'u komesa iha ona hanoin barak atu bele hanoin saida mak atu bele halo iha ha'u-nia moris. Ya, iha momentu ne'ebá kedan. Ya. Husi istória ne'ebé mak daudaun ita konta ne'e, ida-ne'e hanesan sai motivasaun ida ba ita ka, oinsá? Bele hatete katak ida-ne'e hanesan motivasaun ida. Tanba momentu ne'ebá, ha'u bele hatete ha'u-nia mãe, husik hela ami na'in-rua iha 2002, hanesan mate. Depois ha'u-nia pai mós tama tiha komarka iha 2006. Entaun ida-ne'e hanesan moris ida ne'ebé ke difikuldade tebes. Maibé ho difikuldade ida-ne'e maka halo ha'u hanesan sente forsa. Hanesan la'ós hanoin katak atu sai eskola hodi fila fali ba fó, hanesan sai eskola para saida de'it, maibé primeiru iha ne'e ne'e ha'u-nia mehi ne'e katak ha'u tenke hetan ijazah SMA ne'e. Iha momentu ita hamutuk maun-alin na'in hira? Ami na'in haat, maibé na'in rua ho mãe mate, depois hela ami na'in rua, ha'u ho alin mane ida. Ita-boot mak Ha'u mak hanesan oan primeiru ba, ya, família ne'e. Ya. Ya. Ne'e mak hanesan ho ida-ne'e, hanesan ho difikuldade sira ha'u hasoru hanesan hela iha mota, baku rai-henek ba eskola, ida-ne'e halo ha'u sai hanesan forsa. Tanba dala ruma kolega barak mai haree ha'u katak, oi ba, ha'u karik ha'u eskola SMA hanesan ita, ha'u labele hela. Ne'e ha'u tenke fila ba fó. Maibé ba ha'u sente hanesan normál, buat ida, la'ós hanesan sente moe ka sente saida ne'e la iha. Tanba ha'u hatene ha'u-nia an katak ha'u mai husi família ida ne'ebé hanesan ne'e. Entaun la iha dúvida ida ba ha'u para atu bele buka fatin ne'ebé di'ak para atu bele hela. Di'ak, daudaun ne'e iha ita-boot nia, ita-nia oin ne'e, iha kafé musan sira ne'ebé mak iha ne'e. Karik prosesu sira-ne'e ita-boot mesak halo de'it ka, ka iha ema seluk mak ajuda ita-boot? Ha'u bele hatete katak ida-ne'e karik ita ko'alia kona-ba kafé, ne'e servisu ida ne'ebé ke boot tebes. Dala ruma bainhira atu sai kopu ida hanesan ne'e, karik ita, karik ha'u la hatene prosesu, entaun hatene katak ida-ne'e ema ida de'it mak halo. Maibé loloos ne'e lae, ita bele hatete katak ema na'in 10 resin maka servisu hodi hetan kafé kopu ida. Ezemplu hanesan ema kuda karik ema ida ou rua, karik ema ku'u halo prosesu hodi sai mai to'o hemu. Ne'ebé ha'u bele hatete katak ida-ne'e la'ós ha'u mesak mak halo, maibé servisu hanesan grupu ka tim, i ha'u fó treinamentu ba sira para atu bele halo. Maibé la'ós ema ida de'it mak halo, ne'e ema barak tebes maka servisu hodi sai hetan hanesan ne'e. Ema barak ne'e ita-boot fó servisu ba sira? Sin, loos. Ha'u bele hatete katak, tanba ida-ne'e prosesu naruk uitoan. Karik ha'u bele hatete iha 2000, tanba kafé ida-ne'e komesa iha 2017. Ne'ebé iha 2017 ne'e ami, ha'u ho família de'it mak halo. Iha 2018 tanba ami harii ona sentru produsaun kafé nian. Entaun tenke presiza ema para atu bele servisu. Iha momentu ne'ebá ha'u hire ema kala 13 orang ida hanesan ne'e. Iha 2017, depois mai 2019 ne'e hetan ema 30 pessoas resin. Depois iha 2019 ne'e maka 120 orang servisu hamutuk. Ha'u hire sira hanesan seasonal workers ba servisu. Hanesan na'in tolu maka permanente, agora daudaun ne'ebá. Hanesan servisu iha sentru produsaun kafé ne'e ne'e. I sira na'in 100 resin ne'e servisu hanesan seasonal workers de'it. Hanesan tempu kafé. Sin, loos. Tempu kafé, ita bele bolu sira, ita fó sira fulan rua, haat ho neen. Ya. Tanba saida mak ita-boot iha inisiativa hakarak fó servisu ba sira? Oke. Tanba plantasaun barak, kafé barak liu ka, ka oinsá? Oke. Primeiru, ha'u bele hatete hanesan ne'e. Kafé ita presiza ema. Maibé fó mós servisu ba sira la'ós saida ho laran. Hanesan buat ne'ebé ha'u saida, realize ka, ne'e maka atu bele hatete katak, saida. Hanesan saida, buat hotu hanesan kbiit ne'ebé ha'u iha, ha'u tenke fahe mós ba ema seluk. Ne'e maka Ne'e atu hatudu katak ita-boot mós sente ona difikuldade moris ne'e oinsá. Nune'e lakohi atu mesak de'it mak sente, maibé hakarak fahe mós ba ema seluk. Sin, di'ak. No daudaun ne'e, ita-boot selu sira oinsá? Iha ne'ebá ita iha saida, servisu ne'e iha oin tolu. Hanesan feto, mane, mane ne'e iha rua. I sira servisu kalan ho loron, mas ida-ne'e ita konta ba fulan. Ita selu sira hanesan sira ne'ebé servisu mai oras barak ita bele selu tuir barak ne'e hanesan husi 115 ba leten. Sira balu 115, depois balu 130, depois iha ida mak ita bele fó 200, ne'e sira permanente ne'e, tanba sira servisu iha ne'ebá kalan loron iha ne'ebá hotu. Entaun sira standby iha ne'ebá para bele kontrola, ajuda ha'u hodi kontrola. Entaun ita selu hanesan ne'e. Ba feto sira, ita fó sira kada loron ida 3 dolar 50 sen. Ne'e ba primeiru nian, maibé haree mós, tanba ha'u labele fó liu husi ne'e, mas haree mós ba saida, prosesu ne'ebé ke ha'u halo, esporta no buat sira-ne'e karik iha profit, karik iha ha'u bele aumenta mós ba sira para atu bele fó ajuda sira. I além de husi ne'e, ha'u mós, karik hanesan kafé hotu tiha tempu udan, hola mós hahán hodi fahe ba sira hanesan bónus ida ba sira para sira bele han. Ema sira ne'ebé maka servisu ho ita ne'e, maioria ne'e mesak joven de'it ka? Ita bele hatete katak 50-50. Hanesan iha 50 persen ne'e husi ema sira ne'ebé idade boot. Hanesan 40 anos, ou 30 anos ba leten. Hanesan inan-feton sira-ne'e, ou katuas sira ne'ebé sira la iha esperiénsia para atu bele la'o sees husi área ne'e hodi buka servisu iha fatin seluk. Entaun ita fó mós servisu ba sira. I ita fó hanesan la'ós ba hanesan iha uma ida ema na'in rua tolu bele servisu, maibé hanesan tanba sira hatama sira-nia kafé mai ita, ha'u mós fó hatete ba sira katak karik iha uma ida-ne'e imi-nia família ruma karik hanesan la iha servisu para atu bele halo, bele haruka mós sira ba servisu iha ita-nia sentru produsaun kafé ne'e. Além de sira fa'an kafé, sira mós bele hetan rendimentu uitoan husi tempu ne'ebé sira ajuda ita hodi halo servisu iha sentru produsaun ne'e. Karik ha'u halo komparasaun ha'u-nia moris uluk ho agora, ha'u bele hatete katak ida-ne'e hanesan sorte ida. Ezemplu hanesan ne'e. Mai husi família ida ne'ebé la iha edukasaun másimu para atu bele eduka ita ba kontinua eskola ne'ebé saida. I depois moris mós hanesan iha situasaun ida ne'ebé ke difikulta tebes. Ne'ebé iha parte ida, ita bele hatete katak ita-nia pasiénsia, servisu maka'as ne'e bele selu ita. Entaun ida-ne'e ita bele hatete katak iha ida mai husi situasaun ida ne'ebé difikulta, bele halo ita sai forsa hodi hetan buat ne'ebé ita hakarak. Iha ida mós ita bele sente katak ida-ne'e hanesan sorte ka ida ne'ebé mosu mai ita karik ita la espera. Ya. Oinsá ita-boot nia sentimentu wainhira ita-boot bele fó ona servisu ba ita-nia maluk sira? Oke. Wainhira ida-ne'e mana husu fali, wainhira iha 2017 ha'u hanoin. Ha'u sei servisu ho halo pakote ida-ne'e ho família sira. Ne'e hanesan sempre halo, fó, fahe esperiénsia ba kolega sira, mas ida-ne'e ha'u sente seidauk satisfás. Ha'u hanoin ha'u-nia an katak wainhira ha'u halo buat ruma, depois fó servisu ba ema, servisu ona, ne'e ha'u sente katak ha'u bele satisfás ona ho ha'u-nia moris. Tanba ne'e, ha'u sente orgullu no merasa hanesan kontente hodi fahe servisu ba ema. Di'ak, ita-boot nia kafé ne'e iha nia úniku ne'e saida? Ha'u bele hatete katak nia iha parte ida iha prosesu la hanesan. Depois nia karakterístika ho sabór ne'e mós diferente. Maske hanesan ita kompañia sira servisu hanesan, maibé nia sabór, nia taste ne'e diferente husi ema ida-idak nia prosesu. Ne'ebé ita bele hatete katak ita-nian ne'e sabór diferente husi sira seluk. Ya. Sira hanesan kafé sempre iha nia karakterístika ne'ebé ke úniku iha ne'ebá. Ne'ebé karik ita-nian mós iha diferente husi ema seluk nian. Di'ak, fatin produsaun kafé ne'e daudaun ne'e iha ne'ebé? Fatin produsaun kafé ne'e agora daudaun iha Atsabe. Depois agora iha rua ona. Ida primeiru harii ne'e iha 2018. Depois ida foin daudaun iha 2020 ne'e. I agora daudaun maka atu harii tan ida. Ida maka agora komesa atu harii ona. Depois no seluk rua tan karik tinan ida-ne'e sei realiza ida ou sei la tolu ba sentru produsaun kafé nian. Ita-boot rasik iha plantasaun kafé ne'e? Sin, ya. Di'ak, ita-boot iha planu ba oin ne'e oinsá? Ha'u bele hatete katak ha'u-nia planu ba oin maka hanesan kafé orgániku Atsabe, nia objetivu ne'e maka hakarak atu treinu to'os-na'in sira para atu bele hatene oinsá prosesu kafé ho kualidade ida ne'ebé ke di'ak. Tanba ita bele halo komparasaun, karik ha'u bele halo komparasaun katak Timor-Leste labele halo kompete ho nasaun sira seluk, hanesan Brazil, Kolómbia, bazeia ba kuantidade kafé. Maibé ita só halo de'it kompetisaun kualidade entre nasaun sira ne'ebé ke iha kafé. Ne'ebé agora daudaun ami-nia main point ne'e foka de'it ba oinsá atu bele hasa'e nia kualidade. Ne'ebé ha'u hanoin katak iha Timor-Leste, distritu balu iha ona, hanesan iha ona kompañia sira ne'ebé ke bele fó asistente ba produsaun kualidade, prodús kualidade, atu hasa'e nia kualidade kafé ne'e. Maibé iha parte ne'ebé sira ne'ebé seidauk ne'e, ha'u hakarak atu tama para atu bele dezenvolve. Hanesan fó treinu ba sira oinsá para atu bele hasa'e nia kualidade ne'e, hodi hasa'e nia presu ba sira, hanesan sustainable price ba sira. I segundu, coffee shop ida-ne'e mós loke ba to'os-na'in sira, nia oan sira ne'ebé ke interese atu aprende kona-ba oinsá atu bele halo kafé ida ne'ebé ke di'ak, oinsá atu bele prodús kafé ida ne'ebé ke di'ak. Hodi nune'e sira bele aprende tiha ne'e, karik sira fila fali ba foho, sira ne'ebé iha kafé, sira mós iha hanoin ka hanoin ruma atu bele tau atensaun no kuidadu sira-nia kafé. Se lae, hanesan daudaun agora karik iha joven balu ne'ebé inan-aman iha kafé, mas to'o tempu kafé la iha sira mai tiha ne'e, hamoos du'ut karik sira la bá hamoos, tempu kafé tasak sira foin bá ku'u de'it, ku'u hotu la hatene kuidadu, depois mai fali Dili. Ida-ne'e kan hanesan problema boot ida. Tanba ne'e iha hanoin katak atu bele treinu sira, hatene oinsá maka kualidade kafé nia lala'ok, wainhira sira hatene ona, sira fila ba sira-nia rain, sira bele iha hanoin para atu bele dezenvolve sira-nia setór kafé ne'e. Ne'e maka planu ba oin hakarak atu motiva joven sira no inan-aman sira hodi hatene oinsá prosesu kualidade kafé hodi hetan presu ida ne'ebé ke sustentável ba sira. Ita-boot hahú negósiu ne'e ho modal ka osan hira? No osan ne'e ita-boot hetan husi ne'ebé? Oke, ha'u bele hatete katak momentu ne'e ha'u servisu hanesan iha ona esperiénsia kafé nian, depois hanesan mehi ona katak atu bele kontinua, atu bele harii ha'u-nia negósiu ne'e. Mas momentu ne'ebá osan la iha. Entaun, iha 2016 ha'u konsege hetan, saida, oportunidade ida ba servisu Austrália, hanesan seasonal workers, iha ne'ebá fulan rua ba tolu. I momentu ne'ebá ha'u antes sai husi ne'e iha ona hanoin katak ha'u fila tenke realiza duni ha'u-nia mehi ida-ne'e. Entaun, ha'u bá ne'ebá servisu fulan tolu ne'e ha'u esforsu an tebes para oinsá atu bele hetan osan. Entaun, iha ne'ebá, iha Austrália, ami ku'u haas. Fulan rua ba tolu ne'e konsege hetan karik dolar Austrália nian 7000 resin. Depois ha'u hola tiha kedan laptop ida ne'ebá, tanba ha'u hatene katak se karik la iha laptop ida labele ajuda ha'u para atu bele halo servisu. Depois mai fali ne'e, ha'u hola tan transporte ida, motór ida, para hodi habadak ha'u-nia ain husi ne'e ba Atsabe, Atsabe mai fali. Rua ne'e bele ajuda ha'u bele halo servisu. Depois osan restu hela 1000 dolar resin, ne'e ha'u investe ba halo hanesan hola rede, hola ekipamentu sira seluk. Depois hodi prosesu tanba momentu ne'ebá kafé la hola, tanba família sira, depois ha'u mós iha kafé uitoan. Entaun ami uza ami-nia kafé rasik hodi sai hanesan promosaun ka saida iha inísiu. Ya. Ho ida-ne'e maka komesa la'o uitoan-uitoan. Ita-boot iha mensajen ruma hakarak hato'o? Ha'u-nia mensajen ba joven sira maka, joven maka sai hanesan erói ba nasaun nian. Entaun, ita tenke esforsu an nafatin hodi luta ba ita-nia moris. Lalika lakon esperansa, vontade ba eskola, ba estuda, aprende, karik remata ona eskola, labele sente katak ita maka matenek liu ona, ita maka hanesan hatene buat hotu. Maibé koko aprende nafatin, nakloke ba ema hotu, servisu hamutuk ho ema hotu para bele realiza ita-nia mehi ne'ebé ke ita mehi. Tanba Timor-Leste hein hela ita hotu nia kontribuisaun ba nasaun ida-ne'e para atu bele dezenvolve. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu barak maun ba ita-nia dada liha dada sá kmanek ida-ne'e. Obrigadu barak, mana.